Halo teman-temanku semua, siapa yang gak kenal dengan pulau kecil nan cantik yaitu Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat. Pulau ini dikenal dengan Pulau Seribu Masjid. Pulau-pulau kecil yang mengelilingi Pulau Lombok ini disebut dengan gili. Nah, di video kali ini saya akan berbagi beberapa fakta unik dan menarik dari salah satu kawasan di Lombok yaitu Mandalika Lombok yang akan jadi tuan rumah perhelatan MotoGP 2021. Ajang balap dunia MotoGP tahun 2021 akan digelar di Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat. Sejumlah persiapan dilakukan pemerintah dan pihak-pihak terkait menyambut event internasional ini. Terlebih Mandalika juga masuk dalam daftar destinasi wisata baru yang menjadi fokus pemerintah untuk dikembangkan secara maksimal. Menurut Sporting Director Dorna Sport, Carlos Ezpellet, MotoGP Mandalika 2021 digelar pada Maret atau akhir tahun 2021. Lalu, apa saja sih istimewanya sirkuit ini? Mari kita simak satu persatu keajaiban dari sirkuit Mandalika ini, teman-teman. Pertama, di dunia. Sirkuit Mandalika diklaim sebagai sirkuit jalan raya pertama di dunia untuk perhelatan MotoGP. Menurut Direktur Utama Indonesia Tourism Development Corporation (ITDC), Abdul M. Mansur, pembangunan sirkuit Mandalika kemungkinan rampung pada akhir tahun 2020. Jadwal musim 2021 MotoGP diperkirakan akan ditentukan sekitar bulan Agustus 2020. Disebutkan sirkuit Mandalika telah mendapatkan kontrak dari MotoGP untuk 5 tahun. Fakta unik nan ajaib yang kedua, teman-teman. Luas sirkuit. Sirkuit Mandalika mempunyai panjang lintasan 4,31 km. Jumlah tikungan lintasan ini berjumlah 17. Lintasan dibangun dalam kawasan di Mandalika yang merupakan destinasi pariwisata kelas dunia. Sirkuit ini merupakan lintasan terbuka dan menyajikan pemandangan bukit dan pantai. Fakta yang ketiga, teman-teman, menonton dari bukit. Bagian tribun sirkuit ini mampu menampung 150.000 penonton. Fasilitas di mana penonton dapat menyaksikan pembalap dari atas bukit juga disiapkan. 2 bukit dapat menampung lebih dari 30.000 penonton. Sehingga menonton dari bukit ini menjadi pilihan lain selain penonton melihat dari tribun. Fakta yang keempat, tiket pre-booking. Tiket acara yang dihadiri sejumlah pembalap bintang dunia dijual dengan sistem pre-booking pada 23 November 2019 lalu. Pembelian yang telah melakukan pre-booking akan mempunyai kesempatan pertama saat tiket sudah dijual. Tiket dijual dengan harga mulai 295.000 untuk general admission di hari Jumat atau hari pertama dari 3 hari penyelenggaraan acara balap. Acara akan digelar selama 3 hari yang terdiri dari testing day pada hari pertama, kualifikasi pada hari kedua, dan race day pada hari ketiga. 3 hari tersebut biasanya pada hari Jumat, Sabtu, dan Minggu. Harga tiket yang dijual selama 3 hari ini akan berbeda. Fakta unik yang kelima, teman-teman, memiliki ribuan pekerja. Pembangunan sirkuit acara internasional ini diklaim menyerap sekitar 7.500 pekerja. Sementara itu, sirkuit Mandalika disebutkan mampu menyerap 300 orang putra daerah sebagai staf teknis. 6. Dalam masalah anggarannya, tahap awal konstruksi bangunan sirkuit dianggarkan sebesar 500 miliar. Ongkos penyelenggaraan 1 kali perhelatan MotoGP sebesar 9 juta euro yang akan dibayar menjelang balapan. Selain itu, pendapatan diperoleh dari tiket cenderamata, makanan, dan minuman.
PT Sarana Multigria Finansial Persero atau SMF dan Kementerian Pariwisata menyalurkan sejumlah uang untuk pembiayaan homestay di Mandalika. Penyaluran program kepada masyarakat di Desa Kuta, Mandalika dilakukan lewat lembaga penyalur dan pemberdaya lembaga penyalur pada area DPP. Pembiayaan homestay dapat dimanfaatkan masyarakat untuk membangun atau memperbaiki kamar rumah yang nantinya disewakan kepada wisatawan. Terus berita selanjutnya teman-teman, Lombok masuk 6 besar destinasi paling trending di dunia. Pulau Lombok di NTB masuk dalam salah satu destinasi wisata paling trending berdasarkan perankingan yang dilakukan situs perjalanan wisata terbesar dunia, TripAdvisor, di mana Lombok ada pada posisi 6 destinasi wisata paling diminati. Beberapa kelebihan Lombok yang menjadi catatan antara lain jumlah wisatawannya yang lebih sedikit dari Bali, sehingga menawarkan pengalaman liburan yang lebih personal, terutama dengan pesisir pantai dan lokasi menyelam yang telah dikenal dunia, termasuk dengan kegiatan pendakian dan wisata air terjun yang tidak terhitung jumlahnya.